Otro libro que es acá de Sabina. Mira, acá, ani hag̃ua ñambopuku, cháko no te entendés, ande mbohováita reko, porque ya grabamos el micrófono nde poimo'ãi. ¿Cómo nace este libro? Heta aiko ko arandúpe. Heta, mucho tiempo anduve detrás de este para juntando para poder, para que salga este libro. ¿Qué contiene básicamente el libro? Tres casos, tres casos ñemombe'u, caso ñemombe'u hína pe Póra, ñanembopukáva, ñanembokyhyjéva, ñane ñanembovy'a a veces, pero más che aikuaa ñanembokyhyjéva rehegua. Che aikuaa, o sea hetáma ahasa upévare. Ojehúma chéve avei peteĩ káso che ahasa va'ekue. Ha upéva rehegua. Ha chemongyhyje va'ekue ha osẽ chéve peteĩ ndaikuaái che mba'e mba'épa, péro ahecha peteĩ chéve g̃uarã ahecha un pie. Che ahecha un pie. Che michĩme che sy chejokuái. Aha hag̃ua ajogua ryguasu rupi'a ha ahasa va'erã peteĩ arroyo, arroyo ha pe arroyo ndoguerekói puente, oĩ ita ita ha oĩ péicha yvyramáta inga ingaraka inga máta máta. Bueno, ha rohasa ahasa che añoite, bueno, oimene areko siete años mba'e ra'e. Noĩri katu. Che michĩ gueteri. Ha japytu lénto. Ha che sy he'i chéve aha hag̃ua ajogua la ryguasu rupi'a. Ahasa ag̃uahẽ upe arroyo-pe. Ahecha la ahasa va'erã pe ita ári ha oĩ la oñemyatymóiva upépe hína. Ha amaña hese ha peteĩ hũ karape'i hũ ome'ẽ horypáva. Ha tuichaiterei añemondýi ha adipara aha otro lado ahasa hag̃ua otro otro tape rupi oĩva yvy gotyo. Ha aha aikuaáma mba'épa osẽ che che chehegui peteĩ mbói. Tuichaiterei añemondýi ha adipara adipara la añani. Tuichaiterei aju añemondýi ha ha'e la che sýpe, péro che sy ndacheregueroviái. Peẽnte nomombe'úi. Bueno, este, el libro, parte de la tesis que ella presentó, le llevó mucho tiempo, imagínense que se suele decir, ella me suele decir, ¿por qué que sos tan exigente conmigo, verdad? Y al final, después de mucho tiempo de haber empezado con el primer grupo de doctorado en el 2010, bueno, hoy, 16 años después, en este... Mba'épa nde mba'épa kuñakarai ndehegui? No, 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 la, será que quería chugui? Che estaba mayor. Bueno, y entonces con esta presentación queremos felicitar a la Sabina por este libro. Quiero pedirle acá también a Diego unas palabras, a María también, que son los responsables de la edición del libro. Aguyje mbo'ehára David ha vy'apavẽ mbo'ehára Sabina-pe ko aranduka rehe. Ha'éngo he'i chéve mbo'ehára Sabina, Chéko ahecha nde reguenohẽterei aranduka umi oguenohẽséva iñarandukápe eipytyvõ oguenohẽ hag̃ua he'ise. Ha chéngo che arandukase avei he'ise. Ha ha'e chupe ha mba'e reheguáiko ne aranduka ha chupe ha káso ñemombe'u he'ise. Ha guéno ha embohasa katu che ha chupe upéi ñembohasa ñembohasa ha aiko jey hapykuéri ajépa ombohasa hag̃ua che rembiapo. ojapóva, ajépa ñanohẽta ikatu hikuái nañanohẽmo'ãi. Ha upéi ombohasa chéve imaterial PDF-pe jey, upéva akonverti jey Word-pe ha ipuku, ajépa. Ha he'i haguéicha ha'e hetángo oiko ha'e ombyaty ko Paraguái tuichakue javeve, ñandéko jaikuaa porã ha'e mbo'ehára David oĩháme ha'e, upépe ha'e oĩ avei, ajépa. Ha upe oikoha rupi ha'e tetã apýre ohendu umi káso omombe'úva ha ápe jahecha tetã Paraguái tuichakue javeve oĩ ciudad réra omencionáva, ajépa, ha upéva ha'e oiko rupi upéipi ha ohendu rupi umi káso omombe'úva tapicha upérupi, ajépa. Ha kirirĩhaitépe ko ha'e ohaíva oikóvo hína ra'e. Ha iñapysẽ ko aranduka káso oñemombe'u voi héra ha pépe pe itápape, ha he'ihaguéicha ha'e hetave oĩ káso ñanemongyhyje va'erãichagua hína pype, ajépa. Ha oĩ avei ñanembopukáva, oĩ avei ojejapo va'ekue hese paje ha imemby kururu ha mba'épa ko arandukápe, ajépa. Ha umi ñanemongyhyjeterei vaikuénte, no. Ha pe iporãvéva hína avei Ha'anga oĩ ha péa por ejemplo ápe jahecha página 64 jareko oĩ paje he'i. Paje ha ápe jahecháma oĩ pe muñeco'i ojejapóva pe paje jajapo hag̃ua jevy. Ha péicha oguereko cada caso oguereko hína pe ha'anga ikatu hag̃uáicha idescriptivove pe oĩva upépe. Ha upéicha rupi pévape chepytyvõ kuri María Aldao ha ha'e omombe'úta ñandéve mba'éichapa pe ta'anga umíva Odiseña hag̃ua ko'ã tápa umíva, mba'e mba'épa ha'e ojesareko, mba'épa oraha en cuenta omoha'anga hag̃ua ko arandukápe oĩva. Bueno, la tapa hizo Diego. Él me mandó ya. Che nañe'ẽkuaa guarani roñe'ẽ ha'echahakuéra, así que amezclamíta. La tapa ogueruka chéve, che aperfecciona'imínte. Ha la dibujo-kuéra oĩva pe hyepýpe, ha'e he'i chéve che aipota péicha péicha. Ha aadmiti la akyhyjeha la ajapo guare, especialmente pe jagua iñakã'ỹva, umi mitã odiparáva kávai, odiparáva vakái ha mba'e, akyhyje'imi kuri péva porque che especialmente por la noche más tarde pe amba'apo. Ha amáke ajapo, amáke ailustra, che apotypa la che rokẽ, apotypa la che ventana, akapa, amombypa la cortina porque realmente si akyhyje'imi la ajapokuévo. Y gracias por la oportunidad, gracias porque, por la dicha, por contar conmigo, por hacerme parte de una obra muy linda. Les invito a que realmente participen de él porque igustoiterei. Aguyje. Bueno, de esta manera hicimos esta presentación del libro de Caso Ñemombe'u, acá de Sabina Núñez de Galeano. Gracias al poeta Diego, acá María también, que colaboraron en la edición y la publicación del material. Bueno, un aplauso de nuevo. Estamos en contacto, vamos a compartir lo que continúa.